Hello, hello, my correlistic people, my ogbonge people. We don come, we don show, we don land with ogbonge gist. My people, tori full ground, tori yagbrata for ground. As I dey talk to you now so, Yul Edochie dey pack the property of Judy Austin out of his house. He say make Judy Austin go and make Judy Austin go for good. Judy Austin say he no dey go at all at all. Say he remain. He say what God has joined together, let no man put asunder. Away. Wetin happen? Wetin happen? Make I knack una tori o. As e take sup, na I wan tell una now so. How Judy Austin take come get mind, carry the juju wey e wan take kpai our beautiful Queen May, come put under their bed. As Yul Edochie see am, na Yul Edochie say, "You must leave." My people, my people, dem dey drive person say, "Comot for my house, comot for my life." The person dey say, "Mbanu," e no go comot. My people, wetin dey sup? To marry na by force? To marry na you must I marry you by all means, by all means? My people, make una join body, make una gather here, make we talk put for inside this matter. I dey hail all of una, dey salute una according to una time and una locations. When una take see our video, na that time we take dey hail una. Una good morning, good afternoon, and good evening. Away, tori yagbrata for ground. Those wey don see us before, make una share video, make una like, make una drop comment. We dey see all una handwork for here. Make una dey drop una comment how una take see the video. My people, my people, the tori is sour for ear. Wetin dey happen? Wetin dey happen? They say as they come deny each other for court, e come be like say scale come fall comot for Yul Edochie eye. Hey, hey, my people o, if na you be May, will you go back to that kind of a man? Man wey be like say e sell you out, man wey be like say e carry you, drag you for potopoto because e see big uku. My people, Enugu bag of garri, e don stand out say yes, e must carry the man take. We come dey shock say for inside court, two of them come dey deny theirself. They say after all the gbas gbos, after everything happen for court, they come go back to their house. My people, my people, they say the scale come be like say e fall. Yul Edochie eye come dey go under bed, come dey go under bed. Wetin dey happen? They say na Yul Edochie come see small pot o. Wetin dey small pot, my people, my people? They say na the picture of our beautiful Queen May. My brother, my sister, if na you see this kind matter, how you go do? Wetin you go do put? They say Yul Edochie come say for the fact say na May picture dey inside that pot, my brother, my sister, and no be him put am, him know say na Judy Austin na put am. Akpakpo, wetin May Edochie do you when you wan kpai am na? Ew, my people, wetin person no go see for inside life? They say wetin Okoro no go see for gate, abi wetin Amaka no go see for kitchen. My brother, my sister, the thing shocktolize us, e marvel us, all of us dey shake. My brother, my sister, the thing no be small matter. They say Yul Bobo immediately, you know say na daddy's boy. He like to dey involve him papa and him mama anything they dey do. They say immediately na he call him papa, "Daddy, come and see." They say na daddy rush reach there o, away. Wetin daddy see? And you know say all these Igbo people, they dey always get Obi for inside their family house. Obi na be the kind of deity wey they dey serve. They say na Pete Edochie come go throw the deity or go throw the oracle, abi how they dey call am. They say Judy Austin still first dey argue say no be she drop am. Who come drop am? You go say, "Will I want to kpai my wife? Are you telling me that I'm the one that put it there na?" They say all this bragabos wey Yul dey bragabos, say the thing dey pain Judy Austin. Judy Austin dey provoke, dey vex, say, "Ah, why you go dey call me your wife, your wife?" My people, my people, they say when the father come like this, na the father come carry the pot, come enter their obi, come drop am there, my people. They say Obi come tell Pete Edochie say na Judy Austin be the brain behind the matter o. As Pete Edochie come tell the pikin say, "See wetin Obi talk," away. My people, they say Pete Edochie, where pass talk, no be there comot o. They say Yul come give am him own woto woto. Say na you put me inside all this mess, away. But when we dey hear the interview of Pete Edochie that time, Pete Edochie say he no join body with Yul o. We come take the two ways, we come dey imagine the two ways. This one say na you put me into this mess. This one say I no join body with you. Now we we come dey reason say, okay, maybe na back in the days for Nollywood, when Pete Edochie come take introduce Judy Austin give Yul Edochie. Maybe na that one Yul Edochie dey try talk say, na you put me inside all this mess, my people, my people. No be small something o. Eje, Iteje don yaga, Iteje don yakparaka. You dey see, ah, everybody come dey say, ah, wetin dey sup, wetin dey sup? Yul Edochie, you calm down. Calm down, make dem talk to you, make dem talk some sense enter you. Yul Edochie say he no go calm down. Say wetin he know be say he don talk, he don talk, he no go marry again. He say make nobody, make anybody no feel say wetin he talk for inside courtroom, when he take dey talk say he no dey aware say he dey marry Judy Austin, say na true. He say all wetin dey happen to am, e dey be like film for am, the way they take dey act movie. He say the thing dey be like film for am. He no expect all these gbas gbos wey dey come meet am. He say he just sit down him own, he go just dey see say, see wetin dey sup, see wetin dey sup. Na e dey let the public know say Judy Austin no be him wife o. For the fact say he get accident that time, he say maybe na the accident come take him brain when Judy Austin come force himself, force am dey say he be second wife. My people, my people, now we talk am say this man wey dem dey call Yul Bobo is a liar. You dey understand me now? The man na liar. You know why I say na liar? You dey talk am now say you no dey aware. You dey hear? Say you no dey aware say you dey marry Judy Austin. All the videos wey una come dey put online, na wetin that one come mean? Yes, wetin that one come mean o? All the plenty plenty videos wey una dey put for internet, una no let us see road, you and that your husband. When you come talk say na you be the person when he take second wife, that is the husband, that is Yul Bobo now. You take second wife, you come dey take am with pride. You dey see, ah, you take, I never see where person go carry second wife, you go dey take am take dey bragabos. This one say he take second wife and he take am with pride. They no let us see road. You leave your own husband, hey, hey. You leave your children. How women can be this heartless? They say na in those days woman na im dey even good pass nowadays women. Na now I dey see that word, dey see how true it is. In those days, women, they no go fit even leave their husband, even their husband marry plenty wife, and those plenty wife, they dey be young young girls, no be people wife. The way Yul come do am, okay, you wan enter polygamy, you no fit enter in the right way. See the way you take enter. See the way you take enter. Everybody dey lash you up and down. Na you like. You no enter in the right way. Make people praise you. Say, see as you take do am well. You and your wives, they dey united. We cannot open mouth or open hand and say Yul Edochie is enjoying the Judy Austin kind of marriage that he entered. He dey regret, he dey find way to come back, but I believe and I know say our beautiful Queen May no go ever, ever take am back. He's not worth that lady. Yes, I go talk am again and again. He no worth the lady at all, at all. He no worth our beautiful Queen May at all, at all. As I get information, I say make I come let una know. Inside our next video, my brother, my sister, I go soon. I make una stay out of trouble. Una bye.